Grand de hauteur, ce gratte-ciel, mais lequel, pur oxygène, illuminé par le soleil, reflété grâce aux fenêtres, toutes de verre, dessiné en grandes lignes, beaucoup d'angles. Mais derrière cette architecture, elle marche, talon qui résonne, odeur pourtant soluble du café qui l'écœure, gris monotone, bleu sur le sol, long couloir menant au bureau de bois, rigide, froid. Bienvenue dans une ère nouvelle, remplie de tours cruelles. Les lumières de la ville se reflètent dans le fleuve, me transportent loin de cette population bruyante et dense. Je ne ressens plus cette odeur de pollution. Je suis seule dans cet immeuble sans électricité. Je te travaille, tu me poudres. Je te vitre, tu me peintures. Je te moquette, tu me parquets. J'ai d'acier, tu me portes. J'ai de bois, tu me poutres. J'entends la ville, j'entends les klaxons. Ce bruit désagréable qui résonne fait perdre la tête. Je sens la ville, je sens l'essence, cette odeur mauvaise apparaît dans tous les sens, impossible d'y échapper. La douceur blanche, le paysage change, agréable et beau, admirable et haut. La douceur blanche, la fraîcheur du dimanche. Je touche la ville, je touche le béton, cette texture dure qui soutient les voitures. C'est pour ça que j'admire Lyon, malgré sa circulation et sa pollution.